Jesus! Ah, you dey carry bottle for me? No dey beg beg up and down say money no dey. Abeg, excuse me. You dey craze. I go break your head and be mental. May God bless your work, yeah? Amen. Thank you so much. Yo guys, the video you're about to watch is for us to see someone with a good heart, and we are doing massive giveaway for our followers. If you are just seeing this video now, share to 20 groups and drop your answer in the comment section. I'm picking randomly now. Let's go. Hey bros, well done. Good evening. Omo, as I dey like this, I dey do skit, but my this thing, my work no really dey go well for now. Like, I dey hungry. Abeg, the last money wey dey my, I use am take do data because I dey use am post. Yeah. You no get money? Eh? You no get money as you dey like this? You no dey understand. Like, I wan eat. Na just make you show me love. I show you love. I wan take give you money. How you wan take give me money? As you dey like this, just look yourself. Na cloth I wear, no be like na food I wan eat. You wan eat food and you wan make I give you money? My last money I use am do data, na why. If not, I no go try that nonsense again o. Ma no try nonsense. No try am again. Ah ah. How you come dey look me? Calm down na. At least I be guy like you. Understanding suppose dey. You no get understanding. Wetin up? Give me small thing. I say make you no try am again. Ah ah. No be everybody make see dey waka for road. Me sef know say country hard. Why you dey vex? Give me small thing, ma just chop. Na me do you. Na you do me. No be me do you. Just carry your money. Na why I dey follow you reason as a guy, man. Calm down. All this one you dey do no make sense. I no be woman na, I be guy like you. Eh? I no like this insult me dey so. Why you go dey beg? Why you go dey beg me money for road? Because I no get na. If na me you beg, if I get, I go give you. Life na understanding, brother. Omo guy, why you dey whine me like this na? No disturb me. I no dey whine you. Help me make I chop. Help me, help me. I be your guy. If na woman dey beg you, you no go help am. No touch me again o, no touch me. No even try and touch me. Why I no go touch you wey you stingy? You wan tell me say you no fit give me 500 go shop? Why men dey do like wetin man do man? If na woman, I know say you go give am. No touch me again. No even try and touch me again. If you touch me again, you see wetin I go do you now. Wetin you wan do me? You wan fight me? Because I ask you make you show me, make you just help me with something. Why people be like this? Eh? Wetin happen? You wan flog me? Wetin you dey find? No even try am again o. If you get, you go say I no get. If you no get, you go talk. No be all this one you dey. Why you go dey beg me money? Because I no get, I need am na. Help me with 200 or 500. Guys dey talk say my, I wan take give you. Oya, no, I wan use am do data. Ah ah. Na me dey carry bottle for Jesus. Ah ah. You dey carry bottle for me? You dey beg me money? Na bottle be this. Why you go dey beg me money? Jesus, Jesus. Because I beg you money, you dey carry bottle for my head. Why you go beg me money for the first time? You wan stone me bottle? Why you go beg me money? You go see person. Because I no get na. Na why you stone me bottle? Go try am again. If say this bottle wound me, wetin you go talk? Na for your money me beg me. You dey craze. I go break your head and be mental. I dey follow you play. Carry your own na. You wan follow me fight? I go break this bottle for your head. You wan follow me fight? Yes. You dey whine me? Ah. Who you be? See this guy. You say you don knack this thing for my head, my head break nko? You follow me, dey drag for money. Abeg get out jare, na prank. See, see, see camera there. See, I wan give you this money. Before you know, dey carry bottle, you dey. Bros. I go stone am for your head too. Abeg, abeg. Abeg wetin? Abeg. Camera come na, come see as people dey behave. I dey follow you reason. You dey carry bottle. Abeg, abeg. I never, I dey say hungry me o, na him hold me like this. But you no talk, na you no tell me say you no get money. The only thing just dey shout, dey shout. Na wetin do me come dey exchange word with you, small man, abeg. Forgive my man. I no dey reason am, but you don fuck up. Imagine say this bottle touch me. Ah ah. Abeg. Abeg, get out, jare. Man, at this point, I felt so sad, but you know, everywhere good, mo dey wash. So I just see one mama dey pass, and you know, we mount camera, and I say I run follow her. So watch out, guys. Hello. Good evening, ma. Madam, mama, good evening. How are you? Fine, ma. Who are you? My name is Whitey. I dey hungry, abeg. You just come block my way, say you dey hungry. Wetin be that one? No, I no block your way. The last money I have, I use it to do data. Abeg, abeg, I don't have money. Na so una dey go dey beg money. Why you no go work? Why you go say you no get money? I dey work. Say you dey hungry. They never pay me salary. Na why even the last money I have, They never pay you salary. I use it to do my data. The one wey you don collect, why you no save? Wey be say na hair. See the hair wey you carry for head. The hair? It's more than 10,000, 15,000 to do. No, the hair don tey o, mama. The hair don tey. E don tey, but the time wey you do am, na money you take do am. If you save that money today, e go feed you. Eh? Yeah, I just... All this new generation boys, no near me, dey move because I no even trust you. Me no be say na yahoo boy you be. Which yahoo? I get work. Listen to me. Person wan help you, if he look you like this, the way you be so, the money, the way you dey spend for yourself, eh? Spend am for your belle. They no go believe you to help you. Me, I tell you the truth. Eh, na why I dey Because na so una dey do lazy, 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 dey do hair, dey do fashion, dey rub cream. Dey rub cream. Small small boys like una, make una dey plan with una money. No dey beg, beg up and down, say money no dey. Abeg, excuse me. Ah, wow. Mama, small thing na, anything at all. Ah, abeg na. Eh? This mama dey vex. Not because of God o, not because of anything. Just stay na 200 naira dey my hand. Hey. Just for God's sake. At least be working and saving. Yeah, thank you. Be working and saving. This 200 naira wey you dey beg no go help you for anywhere. You can't continue like that. Thank you, ma. Camera, come, come, come. Hello, ma. Mama. Well done, ma. See your 200. You no do 200, eh. See your 200 o. Me, I dey do video, see me. Na prank. Really? Take your 200. Can you imagine? I no need the money o. Normally, you know as e dey go now. She have a good heart. She still advise me, Joy, do something useful for your life. No just dey do jaga jaga. Abi mama, advise them now. It is well. That is, I came here. I'm going on my. I want to call somebody to help me launder my clothes, wash my clothes. So this money here is 100K, 50,000 for our mama. Can you imagine? A mama with good heart, you know. Can you imagine? Na you get am, take am. Take. For real? I wonder. I'm so surprised. A guy like you begging for 200 naira. The thing shock me. But normally, sometimes e dey be like that. E dey be like that. So thank you so much. I didn't know. Thank you so much. God bless you. God bless you too. So what do you have to say to the audience, to the audience watching? Anyway, for the young ones out there, I just want all of you to appear responsibly. Yes. So that people can always help you. Not the one you carry dread on your head. Dread worth 15, 20K, and you are telling government to help you. Government are not providing job. Where do you get the money? Okay, na this place you dey stay? I don't stay here. I came to call somebody to wash clothes for me. Oh, wow. Wow, you have really blessed me today. Mama try. This way, thank you so much. God bless you, ma. May God bless your work, yeah? Amen. Thank you so much. Yeah, let's go. Follow the page. Big YD will never ask you to send money to any account, so don't fall victim. All I do for my followers is, if you are active on the comment section, share this video to 10 groups. I will pick randomly. Comment the last word I will say on this video and drop your account number. That's all. So let me see you now worldwide.